Maupay nga agayo ngatanan. So, for today video, adi na kita, mapakita na kita camera. Pasensyahi la niyo ta akon nawong medyo haggard na. So, maaga ngay-an kita ngani nagmata kay may-ada kita catering servicing nga gaganapon yana. So, adi kita yana, Sitio Malaihaw. Amo ini kakulop an amon gingamit, ginhakot na gamit tikang ha Tulaan Resort. Ginhakot namon ngadi, kay may nagpa-booking ha amon. So, yana, may-ada kita okasyon ngadi venue iton ika-60th birthday kuno. So, tara guys, pag-set up na kita. Ini ngay-an nga part, guys, nagre-ribbon na kita, kay tapos na kita pag-set up han mga lingkuran ngan lamesa. Ita adto ngay-an aton luyo, hiya it nag-i-escorting para iton aton buffet. So, adi na ngay-an kita, guys. Pagkatapos naton pag-set up han mga lamesa ngan mga ribbon. So, adi na kita, maglalatag na kita iton mga goblet, iton mga baso nga gagamiton nira. So, tara guys, update niyo paglatag. So, pagkatapos naton maglatag hin baso, guys, adi na la kita, magbubutang na kita hin mga tissue kada tagsa iton mga baso para gamiton iton aton mga bisita. So, tara guys, magbubutang na kita hin tissue. Pagpasensyahi la ngay-an niyo guys, it akon boses yana, kay natun-ogan la kita. Baga naglain an panahon, naglain gihap an boses. So, tara guys, magbutang na kita hiton aton mga tissue. So, yun guys, natapos na naton pagbutang hin mga tissue. Mapakadi kita, makita kita ira. Kay baga mga seryoso naman ini. Adi pa an usa, seryoso na gihapon. Agi daw, agi daw. Okay la iton, normal la iton ito trabaho. So, yana guys, kikitaon naton kon ginaano nira pag-discarding. Kay bangin sunod na mga adlaw kita na iton makag-discarding hit aton buffet nga gagamiton. Watch and learn kuno, yakan nira. So, makita kita ira, guys, kon ginaano nira pag-discarding. Iton discarding an pinaupay. Maupay la an akon kangirit-ngirit, pagkanaron niyan, agi daw, adi na, nagmumukbang na. So, gin-agdang na ngay-an kita ngadi pangaon, kay pinanggugutom na kuno kami. Nayakan hira. So, tara, makaon kita. Sige la ngay-an an amon ngirit ngadi, sige kaon. Yakan nira, marasa kuno an linaga. Agay, linaga. Salamat ngay-an han tagbalay nga nagpakaon ha amon. Salamat han iyo pag-areglar nga waray niyo kami pasibay-i. Salamat han iyo pagpaurog ha amon. Nabusog kami yana nga adlaw. Salamat ngay-an gihap han pag-booking han amon catering servicing nga gintatapuran niyo. Salamat hin duro. Unta, sunod na mga okasyon kami la gihap it iyo kuhaon nga servicing. Salamat. So, dinhi ngay-an, guys, tapos na naton set up an aton buffet ngan aton mga gamit, tanan na-set up na. So, amo ini an kinalabasan naton pag-set up han aton catering servicing yana nga adlaw.